Evo, bravo, za kuru. Ne, v redu, odlično, odlično. Super. Evo, bravo, za kuru. Ne, v redu, odlično, odlično. Super. Na momento je to, puno potoka sem predal. En je pa... Da se poprl. Preko Marka. Ni. Trdovratne netiva je pa pametno, da to nastrgamo takole na kupček. A vidite te leopilke tukaj? Ne? Mečkan je pa se lepo. Okošček in ne morate čim bolj nacufati.